Portavós Juventude Aldeia Terra Santa, Domingos Ramos Gonçalves, hato'o asuntu ne'e bainhira asiste serimónia inaugurasaun Mall Golgota iha Terra Santa, nia dehan loloos autoridade sira labele lori ema husi bairru seluk mai servisu iha Golgota ne'e, tanba juventude hela iha bairru ne'e barak mak seidauk hetan servisu. Domingos Ramos hateten, antes ne'e fatin sira seluk mós ema bairru seluk mak mai servisu, tanba ne'e hakarak ka lakohi juventude bairru Golgota ho Terra Santa mak bele servisu iha bairru refere, nune'e evita problema. Agora, ami husi Terra Santa husu servisu, xefe aldeia dehan ami ema la iha direitu atu servisu. Golgota husu servisu, nia dehan la iha direitu. I tantu nia foti fali nia ema husi bairru seluk, husi distritu seluk, mai servisu fali iha ne'e. Ida-ne'e ami la aseita. Ha'u nu'udar portavós Terra Santa ho Comoro, ami zero toleránsia, zero toleránsia ba ema ne'ebé husi suku ne'ebé mai servisu fali ami-nia fatin. Ne'e ami zero toleránsia. Seguransa ne'e mai husi distritu seluk, mai husi foho hotu, mai husi foho hotu, mai husi Taibesi, ne'e xefe aldeia nia família, sobriñu, rian, primu, mai husi foho hotu. Sedangkan ami bairru na'in, ami direitu iha ne'ebé? Ne'e aldeia Golgota. Suku Comoro, aldeia Golgota. Sedangkan ema Golgota de'it la servisu. Sira la fó dalan para ami atu hasoru. Sira la fó dalan para ami atu hato'o problema ne'ebé mak agora ami enfrenta. Eis-negosiante Kampung Alor, Abdul Rahman Dupa, hateten, nia uza nafatin ninia traballadór tuan ne'ebé uluk servisu ho nia iha Kampung Alor. Iya, dari Kampung Alor, Pak, kayak, iya, dari Kampung Alor bawa ke sini. Tetap kita pakai dari Kampung Alor karena kalau ini tidak ikut, ya, agak repot. Ministru Koordenadór ba Asuntu Ekonómiku Interinu, Fidelis Magalhães, husu ba juventude iha bairru ne'e tenke koopera malu ho di'ak, nune'e ema ne'ebé investe nia osan bele kontente ho sira-nia programa. Investimentu sira hanesan ne'e, hanesan ne'ebé mak la'o, ne'e importante tebes. Tanba ema lori ema nia osan mai, osan totál 35 milhões, i osan ba investe ne'e besik to'o juta haat, 4 milhões. I se nia lori tiha nia osan mai, nia investe tiha, depois nia la iha seguransa, tanba ita-nia komunidade lakohi koopera. Entaun ne'e ita rasik lakohi atu ita-nia rai atu bele avansa ba oin. Iha dezenvolvimentu, ema barak fó buat barak ona ba nasaun ida-ne'e. Ita só fó de'it ita-nia espasu, partilla espasu, fó benvindu ba ema, halo ema sente dehan ema ne'e benvindu iha ita-nia fatin. Ida-ne'e kontribuisaun ita-nian i devér ita-nian hanesan sidadaun hotu. Signifika kualkér saida de'it preokupasaun sira-nian, la iha razaun sufisiente atu impede ema nia negósiu. Juventude 110 mak halo protestu hasoru autoridade lokál suku Comoro tanba halo diskriminasaun ba sira. Entretantu, to'o notísia ne'e publika, GMN seidauk halo konfirmasaun ho xefe aldeia ba asuntu ne'e. Abraão Amaral, Lamberto da Silva, GMN.